Ikinngutit sulisartut ullut imaannaanngitsut unammillernartullu nualluusuup coronap kingunerisaanit nalaappagut. Inuit Ataqatigiit qulakkeerniassavaat sulisartut ulluinnarni atugaat nualluusuup kingunerisaanik eqqornerlunneqassanngitsut. Ulluni nalaatatsinni uppernarseqqipparput sulisartut tassaasusi nunatsinni napatitsisut qitiulluinnartut pinngitsoorsinnaanngisagut. Inuiaqatigiinni napatitsisugut pitsaanerpaamik ulluinnarni atugaqarnissaat qulakkiigassaraarput. Immikkullu isiginiartariaqagarput tassaavoq akit qaffakkiartuinnarneranni akissarsiat malinnaanngimmata. Naligiinnginneq taamaalilluni qaffakkiartuinnarpoq ukiunilu amerlavallaartuni iliuuseqarfigineqarani. Allannguisariaqarpugut, ataatsimoorutalu aatsaat allannguisinnaavugut. Sulisartut atugaat pitsaanerulersillugit. Peqatigiittariaqarpugut, kisimiilluta unammilligassagut angusinnaannginnatsigit, pisariaqartippatsigit suleqatigiilluta angusaqarumanitsinni. Inuuniarnikkut atukkat aaqqiiviginiarlugit. Aamma nualluusuup coronap unammillernartut aqqusaartitai anigorumallugit. Sulisartut ullorsiornissinni pilluaritsi, ullorsiorluarisi.